Pantang bulun ada yang mau sama gua. Iya. Langsung gua bawa pagi-pagi dah. Iya. Siapa? Kantor lurah bawanya. Hmm? Bawa kantor lurah. Bukan. Gua suruh bayar pajak sama gua. Tidur sendiri, Dok. Tidur sendiri. Iya. Bangun. Kalau bangun mah berdua. Iya. Kok bangun berdua tidur sendiri? Iya. Lu sama siapa? Ini. Apa itu? Tangtolangan. Gua pengen ngalang ya. Kawinan bapak. Poe Selasa. Kabe-kabe. Gua kayak lakocan kagak laku. Kam jada gua dikerjain terus. Yang rajin Yasin mukul gendangnya lo. Pagi gua kasih bonus lo, Dok. Oh, kasih bonus. Bonus. Apa tuh bonus? Sepeda listrik. Aduh bagus. Gua lagi jengkel aja sama tukang gendang, Dok. Ini kenapa? Jauh-jauh dari Tegal Angus ke rumah gua. Apa ini dia? Apa nawar sepeda listrik gua 300? Napitin jasa nawar. Gua boro untung yang ada buntung. Promosi apa aja bebangusan lu promosi. Nggak dikasih ngancem, Dok. Gimana ngancemnya? Ngancemnya? Iya. Pokoknya, Bang, kalau saya nawar 300 nggak dikasih, besok main lenong nggak gua gendangin. Bilang begitu. Dia? Iya, dia ngomong begitu. Ngancam dia. Jelek ada tuh anak. Tapi gua namanya orang baik. Iya. Ya kan gua mah tampang doang serem juga. Iya. Hatinya mah selembut benang sutra. Iya. Gua kasih juga, Dok, 300. Kasih. Gua kasih sama gua. Wah. Tapi bukan sepeda listrik. Habis? Sepeda jengki. Sepeda zaman dulu. Iya. Iya, yang setangnya kayak jepretan. Kalau ketemu kawan sekarang gua dipanggilnya duren dimakan. Artinya tuh. Duda keren kantongnya. Oh. Tukang gendang mah duren sawit. Oh, artinya lagi. Duda keren banyak duit. Oh, gendang. Banyak duit dia. Iya. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit, pulangnya beli tenong ke Jalan Trisakti. Waduh, artinya lagi nih. Duda keren matanya sipit, pimpinan lenong Anita Naga Sakti. Kawan aja itu. Iya. Iya. Begitu menyebut Naga Sakti. Udah beneran, Dok. Pacar gua lagi ngidam di pohon jambu. Siapa itu? Siapa? Tuh, jatuh. Ambil. Terima kasih. Kasih. Iya. Dari siapa itu? Anita. Oh, yang orang Jepang itu ya? Bukan, dia mah. Orang Jepang. Orang Belgia. Lu mah kagak tahu Belgia. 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 Dekat AIP, Belgia. Kalau Belgia saya ngerti. Oh, apa? Di kobel sama dia. Iya benar. Emang kan mau kasih tukang kobel makanya tangannya begini aja. Dilanjut lagi, Dok. Lanjut. Beli kaset ke Polandia. Tukang keset kayak film India. Keset. Lihat mukanya dari depan kayak Sanjay Dutt. Dari depan. Dari belakang kayak Sanjay Kecebur. Beda sama tukang suling mah. Lah. Ke situ sih. Iya, lu temennya. Gimana? Duren dimakan kata. Apa artinya lagi? Duda keren palanya botak. Katedral ya. Mau apa? Bayaran gua digunting lagi. Oh, bayar. Gua kempesin motor lu. Gua sih udah. Mas kongkol sama tukang keromong. Tiap hari bayaran gua diguntingin aja. Abang punya abang gua jadi keamanan, Dok. Keamanan mana tuh? Bukan keamanan proyek. Oh, keamanan pabrik, Bukan. Keamanan pasar. Bukan. Habis keamanan mana? Keamanan orang kaya. Sekarang udah jadi haji. Oh, centeng. Centeng. Namanya udah beken. Ken. Iya, dari Sabang sampai Merauke. Apa artinya lagi? Anak abang digigit toke. Jadi kabar dulu. Iya. Udah kenal loh majikan gua. Hah? Udah kenal. Siapa ya? Namanya udah ngegeletak. Apa? Haji Kila. Oh, Haji Kila. Haji Kila. Iya. Sekarang mau dia kemana-mana juga naik mobil turun mobil. Udah haji ya? Udah haji, giliran bensinnya habis kegemboran ke gua. Ah, kalau saya cerita bukan wayang kulit. Dia omong juga bukan gambang kerom. Belum tinggalkan ini tepat. Pat-pat gulipat benang kusut jadi ketupat. Ahem.